Lebih 2 tahun, 2 tahun yang lalu. Kita kalau buru-buru banyak. Banyak banget. Enak banget bang, bukan rame bang. Iya, Cidodol. Bang Kiki, main di mana nih kita? Di Joglo, Bang Boy. Oh, Joglo. Gue mau nanya dulu. Iya, tanya dulu dah. Tasnya di mana? Korek yang korek. Di dalam ya? Iya. Bang, di hari gua kagak mau lama-lama karena emang di belakang rumah mendengar di depan rumah lama. Anak Belanda duduknya di kursi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewatin tempat gua lu kudu permisi. Waduh, abang pagi-pagi galak banget. Gimana kagak mau galak, gua baru nyarap kopi lu tahu. Waduh, bang, maafin saya bang sebelumnya bang. Kalau kedatangan saya sama Bang Rian sama orang tuanya jauh-jauh dari Cidodol, kalau kedatangannya kurang enakin Bang. Nah, sebelumnya saya pengen ngucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, begini Bang, makan sekuteng di pasar Jumat. Tahu? Mancing lindungnya jauh di Keramat Jati. Ya. Saya sama Bang Rian sama rombongan dari Cidodol datang dengan segala hormat, mohon kirimnya diterima dengan senang hati. Hah? Lu bilang apa? Mau diterima dengan senang hati? Bener. Bang, gua bilangin ame lu yang namanya senang hati banyak, tapi gua belum tahu apa yang maunya. Bang, kalau lu makan ketupat di siang hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau emang Bang Rian namanya babanya jauh-jauh dan niat datang kemari, gua gak pengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Rian beserta rombongan datang kemari, Bang? Lah, Bang Rian namanya babanya sama rombongannya jauh-jauh datang kemari, dia mau nyari kontrakan kosong di belakang. Waduh, beneran Bang Rian dari kontrakan? Kagak katanya. Kagak. Bang, kalau kontrakan 3 rumah di rumah sebelah rumah Bang Rian berderet, Bang. Oh, punya Bang Rian? Punya orang. Lu pakai nanya. Bang Rian, kita udah bilang ini Bang, maksud tujuan kita ke sini. Udah. Bang, abang orang sini apa orang kontrakan? Lah, lu kagak kenal gua. Lah, siapa? Lu kagak tahu siapa gua. Siapa? Lu tanya orang segini banyak gak kenal kagak sama gua? Nih. Kenapa sih gitu kompaknya kagak? Gua gak main nih. Yang ambil. Udah dibelain. Masih bilang kagak aja kenal. Bang, jadi abang belum tahu maksud tujuan Bang Rian datang ke sini? Ya, gua belum tahu maksud tujuan dia datang kemari. Bang, tadi Bang Rian titip salam ke saya bilang begini, Bang. Bang Rian punya salam bagaimana sama abang? Ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Begitu. Kalau bukan karena Bella yang ada di dalam, kagak bakalan nih Bang Rian jauh-jauh datang kemari, Bang. Oh. Jadi Bang Rian namanya babenya berserta rombongannya datang kemari lantaran Po Bella. Ya gara-gara Po Bella, masa gara-gara nenek-nenek di sini. Bella, Bella, Bella. Bukannya B. Pak WA aja ntar, Pak. Lantaran Po Bella, anak juragan gua. Bang Rian namanya babanya datang kemari. Benar. Bang Rian, gua bilangin sama lu kagak salah lu tanam ari-ari, tapi sayang kagak ada lampunya. Kagak salah Bang Rian namanya babanya sama rombongannya jauh-jauh dan niat datang kemari, tapi sayang Po Bella udah orang yang punya. Oh, begitu. Lah iya, mendingan Bang Rian pulang lagi kawin sama janda belakang. Gimana Bang Rian mau kawin sama janda belakang? Mau. Kagak, Bang. Di Cidodol kagak ada janda, Bang. Ada siapa lu? Cabe-cabean banyak kalau cabe-cabean. Lu paham banget. Bang, curug tuh kuburan Cina, kuburan Islam Bang Rian bakal ngajiin. Begitu. Biar kata di dalam Podela udah yang punya, Bang Rian berkeras pengen jadiin. Tetap berkeras. Bener. Bakalan mau masuk ke dalam. Udah ngebet dari pagi. Siapa yang lempar nih? Oh, orang belakang. Gocapan kek, gocengan. Nah dulu, belum mulai. Itu baru pemanasan. Iya. Bang Rian tawa-tawa aja ngeluarin duit nih. Gimana, Bang? Oh, tetap berkeras bakalan mau masuk ke dalam lo. Bener. Bang, gue bilangin ame lu mendingan lu pergi ke Cikini, mampir juga ke Senayan. Sekali lagi gue bilangin ame lu mendingan lu angkat kaki dari sini daripada satu rombongan lu pada gak kesampean. Oh, begitu. Kaki bengkak, kaki bengkak. Ini siapa lempar ini? Siapa lempar ini? Tuh. Alhamdulillah, wa syukurillah. Kalau ada yang merah lah. Lanjut, Bang, lanjut. Bang, ibarat kata ini baju udah kepalang dasah, Bang. Nah. Masak nasi sampai jadi bubur. Begitu. Biar kata satu rombongan mati bekalang tanah, Bang Rian kagak bakalan mau mundur, Bang. Tetap Bang Rian kagak bakalan mau mundur. Gimana mau mundur, banyak orang sempit. Masih ngajak bercanda aja lu. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam wali lu kudu masaknya. Di sini Po Bella punya palang pintu kagak ngizinin Bang Rian masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya? Ya, ada syaratnya. Kalau boleh tahu apa syaratnya, Bang? Lu kok pengen tahu apa syaratnya? Bener. Bang, kuda luping dari Kerawang kedipin mati cari menantu. Lu pasang kuping udah terang, Bang, ada penjagoannya Podela satu persatu. Oh, begitu. Lah, yang mana jawarannya, Bang? Banyak, lu tinggal pilih. Kelapa hijau ditusuk belati, lihat perahu lu jalannya. Banyak jago kejematin dia jurus pukulannya. Iya. Wah, cukup. Banyak dikit bayar sama. Lu siapa yang mau bayar? Orang sumbangan nih. Tadi kan udah dikepelin pagi. Oh, begitu. Bang, jadi syaratnya kudu main pukul, Bang. Main pukul. Bang, kalau masalah main pukul nih, Bang Rian di Cidodol kagak usah diraguin lagi, Bang. Cakep. Dia tiap tahun juara pukul. Juara pukul main silat. Pukul bedung. Pakai nanya, Bang, ikan bawal di pinggir kali. Abang jual anak Nyi Dodol bakalan beli, Bang. Bintang sawan-awan dihitungin 2001. Berapa banyak abang punya jagoan bakal dihadapin sama Bang Rian satu persatu. Maju Bang Rian. Hah? Maju Bang Rian. Siapa? Lu tadi bikin pantun buat siapa? Bang Rian bakal hadapin satu persatu. Maju Bang Rian. Nah, Bang Rian. Rian maju palang pintu siapa yang bayar? Nih Bang, jawarannya Bang Rian, Bang. Tenang Bang Rian, ini Bang punya tanam-tanaman sawi, badan terasa habis mencangkul. Belum sempurna anak Betawi kalau kaki ini semen pukul. Yang mana, Bang? Apaan yang mana? Udah boleh masuk belum? Ya ntar dulu mau masuk-masuk aja ke dalam. Ini hari jangan pakai lama-lama. Memang kenapa lama-lama? Lalu kalau mau buru-buru, lu ngapain sih? Pisang aja sih dicomotin jagoan gue. Kagak boleh lihat makanan semua nih jawara modelnya. Laper. Di belakang ngomong gede-gede banget. Sekarang kita keluarga. Oh, gak banget. Jangan lah, badannya gede semua. Veteran Tarkun Soko Jarwo. Ini anaknya Ahmad Dhani. Al Elbol. Boga bontot. Boga bontot jelek banget ya. Bol, mau lu bol. Pan. Bang, lu kasih masuk Bang Rian buat duduk nikah. Oh, Bang Rian pengen dalam pengen nikah. Jelas. Main nikah-nikah aja lu. Maksudnya bagaimana? Lu tahu apa artinya nikah? Nikah terdiri dari 5 huruf kata. Ya gitu ya. Salah, hidup dia lebih susah. Kurang ajar banget. Gimana? Hah? Biarin. Kagak, hidup dia lebih susah, Pak, biar diambil. Kurang ajar. Lah. Bang Rian pengen nikah. Heeh. Gua tanya sama lu. Kenapa? Apa artinya nikah? Nikah terdiri dari 5 huruf kata N, I, K, A, H. Nah, dari huruf N. Nilai-nilai dalam keagamaan Islam. Nah, huruf I. Ikatan suami istri. Huruf K. Kita doakan biar menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ada sawannya pinter dia nih. Nah, huruf A. Antara doa dan air mata selalu tercurah. Huruf H. Kan nanya mulu. Gua ambil. Aduh, banyak lu. Digamparin banyak deh. Apa lagi? Bang. Gua bercanda. Oh, bercanda. Lu kok beneran? Lawan, lawan dah. Bukan masalah lawan, Bang. Dulu. Bang Rian. Bang Rian tetap tantangin orang kampung sini. Hah? Tetap ngotot. Bang Rian kaget tahu. Kalau orang jogo, kalau sarung udah di pinggang. Kenapa itu? Hah? Kampret. Gua belum makan sama samper. Lu makan mulu pikiran lu. Agak lu mamus. Hah? Terus. Oh, banting dah, banting. Nyawa jangan ikut lompat. Lu tanyain dulu Bang Rian nih. Kenapa? Apa sih? Hah? Kenapa? Sekarang udah dibayaran nih. Lu mau tiba-tiba dipotong bayaran? Yang main banyak. Iya. Kalau begitu kita tutup. Berita sumbunya hitam dipasang buat ngurang. Ini hari yang banyak cerita kita buktiin siapa yang bakal menang. Dulu. Kenangin gue lu. Lu katanya gue boneka Cina. Dibayar sih galak, Mak. Baunya lain nih. Pakai kebobo mati. Lah. Banyakan lu dagingnya. Goloknya tajam. Goloknya tajam, udah. Masukin. Buset, bayaran 300 gua kebacok. Gue yang ambil ya duitnya. Ambil lah. Gua yang digampar yang ambil duit. Hai. Abang masih lama. Kayak kebunnya presiden. Oh, gimana bang? Apa gimana lagi? Bang Rian udah boleh masuk belum? Boleh, ya ntar dulu lu masuk aja ke dalam. Udah, kan portalnya udah rubuh. Mana? Itu portal udah jatuh portal. Saya tuh kata portal orang. Mana lagi jawaranya? Ya gue jawaranya. Yang mana? Gue. Jagonya yang mana? Gue jago. Lah? Jago yang mana? Gue jago. Lu bener jago? Emang gue jago. Oh beneran di rumah gue ada biang belum nelur. Ayam. Ayam kali. Kalau ngomong sembarangan. Ini jawara modelnya keluarga Teletubbies. Mana? Teletubbies kalau ngomong sembarangan. Gede-gede banget lu. Gede-gede banget emang modelnya begini. Aduh, mata gua kelilipan, Pipin. Gua salah. Mata lu keluar sama segitunya. Mata gua kelilipan segini. Hebat, Kon. Buset, lu masih ngalangin juragan gua pengen duduk di kelaminan. Lu ngomong apa? Di kelaminan. Kelaminan, ompong. Kalau ngomong sembarangan. Monyong. Ngapa monyong? Coba gini. Nih. Jari lu kayak pisang Ambon gede-gede banget. Lu kalau ngomong sembarangan. Lu kagak takut sama gua? Siapa lu? Lu kagak kenal gua? Siapa lu? Macan cium tangan sama gua. Oke. Macan dulu sama lu. Macan cium tangan sama lu. Buaya gua suruh beli rokok. Lu sebenarnya jagoan apa pelatih sirkus sih? Semua binatang bisa lu suruh. Polisi tidur gua injek. Ah, gua ucap lagi omongannya. Lu bilang apa? Macan cium tangan sama gua. Iya. Buaya gua suruh beli rokok. Iya. Polisi tidur gua injek. Polisi tidur lu injek. Iya. Emang tuh tanggul. Kalau ngomong sembarangan. Datang lo kalau ke Cidodol sama ke Joglo jangan bicara main sakti-saktian. Gua bilangin sama lu. Aduh. Kenapa? Kaki lu bisa sampai atas. Mana pakai kaki? Itu tadi. Tangan. Gua kira kaki. Apaan tadi? Polisi tidur. Polisi tidur gua injek. Pintu air gua dorong. Eh lu masih ngalangin juga? Eh udah kepalang tanggung. Lah gua mau pantun. Pantun aja sih. Kentang bukan sembarang kentang. Kentang diambil dari kuitang. Ya. Coba-coba lu di sini nangtang. Gua kerja lu jatuh celentang. Gua masukin lu ke kurung batang. Muka lu gua tutupin kutang. Lembek lu. Lah kadang-kadang keras. Keras dari mana? Gimana? Jantung. Jantung lagi. Didalemin aja. Eh bang, terakhir kali gua bilangin ame lu di pinggang gua ada golok, jangan coba-coba, jangan lu macem-macem. Maksud lu? Eh gua lihat tampang lu udah goblok muka lu KTP bajang. Bukti. Kalau mau nabok gua adu dong, Don. Paketan gua habis. Paketan habis main buru-buru aja. Musrik. Musik. Tenang bang, gua jatuhin itu bu. Gua tungguin lu mana sana. Bas. Masuk. Bangun. Biar kita basah tolong. Bangun. Bangun apa sih? Pinky Winky udah jatuh nih, Dipsi mau maju. Bukan, gua ngeliat jagoan munjung-munjung banget kayak kuburan baru. Bagaimana? Balik lu. Nih, gua balik. Pulang deh, yo. Lalu bilang balik, gua balik. Pulang angkat kaki sono. Wah, lu masih nantangin gua juga? Ya. Lu kagak tahu gua? Gua nggak tahu. Lu kagak kenal gua? Gua nggak kenal. Belum. Jawara latah monyong. Nih lu kenalin gua. Kenapa? Jawara yang umur 2 bulan udah naik haji. Wah, keluarga petir. Ledek. Oh. Kenapa? Iya, lihat mama. Buset labu. Ah. Maaf apa gua duit begini gua kagak pernah ambil. Oh, gua sedekahin. Oh, hebat lu. Anak bini gua nungguin. Maunya. Ini Bang, pegang Bang. Buat top up. Udah balik. Balik-balik enak aja lo. Lu main masuk-masuk ke rumah lu keluarga gua. Mana keluarga lu? Ini keluarga gua. Hah? Bener nih keluarganya, Pak. Tidak banget. Dengerin dulu gua kemarin ke rumahnya kata dia keluarga. Lu diusir gendut. Bang. Tungtung ali onde rumah gedong di pinggir jalanan. Ya. Biar katanya badan lu gede, gua puter-puter lu kayak mainan. Oh gitu. Iya. Emang rumah gedong di pinggir jalan, ayam bangkok dari kelinci. Maksud lu? Kata lu badan gua diputer kayak mainan, menyambut jongkok, kali lu gua kencingin. Buset. Dengan lu lari kudak-kudak. Ngali kotak amal. Taruh. Lu madep sana coba. Lu kayak sapi Bali lu. Pantatnya putih nih. Gua nggak banyak kata, banyak cerita di tiga batang dadu pukul tong-tong kayu cermek. Nyari dua jago mau diadu lu baru tonton rame-rame. Bang, taruh Bang. Bang Rijal, mau bayarin rantai kan? Hei! Apa? Kita kayak gua guguk kan. Ya lu copotin aja kayak yang diseret. Kalau jadi ngikut. Gua jarang-jarang lihat monyet mogel. Gua motor dikendangin. Monyet mogel. Bikin emosi lu. Lanjut. Lanjut. Tambahin 200. Ayo. Mas, gerobaknya di sana, Mas. Kira gua nggak rujak. Berantem monyong. Masih ada lagi, Bang. Ini hari penutupan, Bang. Penentuan. Ini hari garguang turun tangan dah. Kalau lebih baik dan gerakan lu silakan lu balik. Bang, gua nggak apa-apa, Bang. Sebelum abang duduk di pelaminan. Oh, jadi mau berkeras? Iya. Bang, ini hari gua tutup, Bang. Ya. Dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mati turun ke hati. Maksudnya? Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal mati. Jelas! Bang. Jawaranya udah jatuh. Apa Bang Rijal sama rombongan lu boleh masuk? Ya ntar dulu bang, gua delime lu krok-krokin ada delman kagak berada. Syarat pertama manul kuning, tapi masih ada syarat yang kedua. Masih ada aja syarat. Lu kalau mau dapetin perawan sini syaratnya banyak, lu tahu? Kalau boleh tahu syarat keduanya apa bang? Potong kayu pakai gergaji, gergajinya gua dulu rautin. Bertahun-tahun gua jadi perempuan suka ngaji, lagu sikanya gua pengen dengerin. Baik bang, kalau begitu bang, abang dengerin nih bang lagu sikanya anak Ki Dodol bang. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa zid wa an'im wa barik ala Rasulillah wa alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Bang, gimana bang? Sedikit aja bang, soalnya rombongan udah kakek sabaran aja bang. Iya bang, soal berantem lu jago, soal ngaji apa lagi? Gue cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga, gue ini saya alap-alapin. Bang, saya bangga bukan sekedar bangga bang, mantu yang kayak Bang Rian yang saya tunggu-tungguin. Halal masalah Bang Rian namanya babenya. Silakan kepada